Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Sima Tawil ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 7 Januari 2021. Batang berita ngalih hari tu dipunka enggau program dagang temuai di bagi menua Mukah deka terus ditegap kena ngangkatka penatai pemisi rayat mayuh. Kenu ko Sapit Menteri ba Opis Menteri Besai Pekara Sabah enggau Sarawak, Datuk Hanifah Hajar Taib, antara pengawa digaga ungkup tuju nya baka ngiga endur ke bisi penau ungkup dagang temuai. Lebuh bejaku ba Pengerami Malam Mukah Pegari di Mukah, iya madah, pengawa nya bela nerima kerejasama strategik ari Divisional Tourism Task Group. Dato Hanifah ke mega Kaban Parlimen Mukah andal dagang temuai ba menua tu ulih ngasilka penatai pemisi lebih agi maya betapi enggau pandemik Covid 19. Terus nampung isi berita. Pengguna jalai tebing pantai ditangkan mesti nitihka atur pengawa standard SOP ke udah ditetapka raban Opis Kereja Raya JKR Sarawak. Pekara nya dipansutka Kaban Kunsil Nengeri Adun Beting Maro, Razaili Gapur maya ngabas lalu matau feri Batang Seribas kena Hari Tiga tu tadi. Maya dirandau pemberita Razaili madah, raban JKR udah bejalaika pengawa matau bejalai feri Batang Seribas endang nitihka SOP iya nya semina ngemendarka deriba aja dalam entukar. Udah nya bala penumpang diasuh pansut sereta bedarat ngelawa feri dikena nentuka pengelikun. Ku iya, feri Batang Seribas mega bisi nyediaka jikit pengelikun ungkup bala penumpang ke udah nepan feri. Ngalih ngagai berita di Simunjan, Adun Simunjan Alwa Dris enggau raban iya kemari bisi ngabas tabak perujik enggau perambu perujik Simunjan Proper Dun Simunjan. Tuju penuai nya dikena nyikap diri beserimbai enggau penemuai Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ke Pelilih Simunjan ba bulan baru. Palan keterubah diabas iya nya Tabak, Perujik Sapat Tanah Tusur Kampung Saging Hilir ke beungkus 13.8 juta ringgit ngembuan 480 meter pemanjai digaga nengah agih belanja Ejensi Pemansang Mukur Kandang Menua Samarahan, IRSDA. Udah nya sida ngabas taba perambu perujik ngaga baru sapat Tanah Tusur laban sungai di Kampung Saging Sabal ke diperambu digaga bepun ari Jematan Simunjan ba Kampung Saging nyentuk ke Kampung Saging Sabal. Nangkan ke nya, sida sebuat ngabas taba perujik ngemanah Jalai Saging Hijrah ke mega dibaruh agi belanja IRSDA beungkus 3 juta ringgit ngembuan 1.5 kilometer pemanjai diatu udah tembu 70%. Bela bisi diabas, perujik ngemanah Jalai Kampung Nanas ke baru tembu beungkus 6 juta ringgit dibaruh agih belanja nengah Langgur Pemansang Malaysia ke-11 sereta tabak perujik ngaga Esplanade Simunjan diatu diperati udah tembu 90%. Udah nya di Batu Kitang, Adun Iya Lo Kee Chiang bisi ngabas tabak Perujik Transformasyen Menua Pesisir, RTP, ungkup perujik ngemanah sistem parit ba Kampung Bukit Panchor. Lo madah perujik ke beungkus 100,000 ringgit nya ila deka meri pemaik ngagai mensia mayuh di menua tu ke suah betapi enggau penanggul parit. Kebuah pia ku iya ngelama tu peranak menua nya suah amat sebana kena tuntung penusah bah tunggal lebih agi maya ujan bangat. Di Kabong, peranak Rumah Panjai Page di Gerigat diatu berasai lantang beduduk ari perujik nyambung baru karan ba Rumah Abeng, Engkabang Kabong udah tembu. Perujik nyambung baru karan Rumah Abeng, Engkabang Kabong antara perujik RTP Adun Kabong Mohamad Chee Kadir ke beungkus 150,000 ringgit. Maya dirandau pemberita, Tuai Rumah Abeng Gon meri terima kasih ngagai Mohamad Chee laban udah ngamatka juluk ati sida ke minta perengka ke karan ke lebih menyana. Saya Tuai Rumah Abeng mengucapkan terima kasih kepada Adun E40 Kabong kerana dapat memberi ataupun mengatur elektrik di rumah kami. Saya amat-amat sukses sesenang hati. Tiada YB dapat dulu dapat nolong kami nak mengeluarkan meter dari belakang ke ruai. Inilah pertama kali YB yang paling prihatin kepada rakyat, mau menolong rakyat. Banyak tolongan dari YB 40 Kabong kepada rumah saya di Pangai ini. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Sima Tawil enggau bala kru Buletin. Berita silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.